Bienvenidos de nuevo a Isaac's Business English. Vamos a hablar de la T y la D. Si se fijan, cuando producimos la T y la D en español, ponemos nuestra boca tensa. Nuestra lengua presiona nuestros dientes en la parte de enfrente de nuestros dientes. D, T, D. Y de una forma tensionada. En inglés, la punta de la lengua ligeramente tienta la encilla superior y la boca la relajamos para producir los sonidos D, T, T, D. La posición de la lengua y la forma relajada de la boca es igual para los dos sonidos. La D es sonora y su par, la T, es sorda. Fíjense bien. D, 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 T, T, T. Al pronunciar la T, asegúrense que escuchen el sonido del viento al final. A continuación les mostraré algunos ejemplos. Recuerden, la punta de la lengua apenas tentando la encilla superior y con la boca relajada. La diferencia entre el español y el inglés es que en español la D tensamos la boca y en inglés es relajado. Escuchen. Dab, direct, det, those, during, dab, direct, that, those, during. Ahora escuchen la T en inglés. La T en inglés tienen que producir el sonido del viento al final de la T. En español es T, T, pero en inglés es T, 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 ¿no? Ejemplo: talk, tech, teen, tin, tone, tune. Si escuchan el sonido del viento al final de la letra T, escuchen de nuevo. Talk, tech, teen, tin, tone, tune. Espero que les sirva y practiquen mucho.